Wakadlela Ndvonge nomnumzane ke Megman Mahlalela. Simukele Mahlalela etindzabeni. Siyavusela siphinde futhi sivusele nawo eMaswati labukele ichannel yeMaswati. Sibonge Mcanco. Besicela ke kuthi mane usichazele ngendzaba imbube ye-marathon. Siyati ukuthi isigaba sekucala sekubhalisa sesivaliwe. Ingabe lesesibili vele sona sitawucala nini? Asibike esiveni ukuthi kunjalo ngomsebenzi lomkhulu lona eveni la khona sibheke tingijimi lesingasho ukuthi tingetulu kwa 6000 letabe tingenele imbuye marathon lapha ke ngomhla ka 6 October enkundleni yesive kaSomhlolo la kuyasukela khona le marathon. Sigaba sekucala njengoba nje usho tsatse sesivele sivaliwe sasingene lapha ke esigabeni sesibili lesingasho ukuthi ke i-mid registration seyivele iqalile ke i-mid registration yona ke iyawuze ke ivalwe lapha ke ngemhla ka 23 August. Mhlambe lokubalekile nje kusho eMaswatini ukuthi njengoba sesingene ku-mid registration yona ke seyiphethe ke imali engedekile lenganga 50 emalangeni kulina nje lebe ikhona lebhadalwako. Kajabulisa kakhulu ke masibwathi nombolo lapha ke siyathi kwathi igijimi ikakhulukazi leqhamuka khona eAfrika kuyatheleka impela divele tibhalisile nombolo tethu nje masatibuka lapha ke tikhomba ukuthi setingetulu kwa 1400 tingijimi zedivele tibhalisile nyalo kule early registration. Kepha ke mhlambe ke lengingakusho ukuthi eMaswatini nje ngoba siyabona kakhulukazi lapha ke i10 kilometers lekungiyo lengathi baningi labayingenelayo ikakhulukazi lapha ekhaya ke eSwatini. Asisho zasewethu ukuthi ke kule 10 kilometers dinombolo nje lesitibekile ukuthi lokungenani stati khona ukuthi sibhalise ting 2200 kepha ke mase siyabuka ke nyalo sesincane ke sikhale sisele lapha kuyo ke i10 kilometers losho ukuthi sekusele nje dinombolo tingaphasi kwa 1000 ukuthi sale siyivala le 10 kilometers. Ngawo ke uma ngabe asahlede eMaswati ikakhulukazi kuyo le 10 kilometers ngaba kukhuthata ukuthi asibhaliseni kude ukuthi singakhaleli ngaphandle. Lomnye umuntu mhlambe lo ngaba khona ngilona lesati ukuthi indlovukazi lapha emhlekazi inanayo yavula ke i3.3 kilometers yabogogo nabomkhulu kanye nalabo labadzala lesebakhulile labasukela ku60 eminyaka ngetulu kusibona njengoba sikhuluma ngabo mid registration abalimali indzawo lapha ukuthi mhlambe khona abantu abadala imahala ha abaqhubeke bogogo bomkhulu nalabo labaphela netimoto ekhubateka babhalise ngoba lokubalekile kibo ukuthi bakhone ukuthi bathole ke lokho lotemba futhi ekugcoka ngawo lokho sibashe babhalise base babeka emathubeni ukuthi bakuthole bangabe bese bakhala ukuthi awe besigijima sine kepha sekude skipper sekude lokwa ukuthi bona kude bakubhadalako abede basheshe babhalise. Sikuyevakala Mahlalela ingabe ngathi nje ukhuthata wona eMaswati ukuthi achubeke nekubhalisa futhi ke labo ke lokhanze ukuthi abantu ukuthi bangabhalisa kanjani baphathe ini futhi baye kuphi sicela ukuthi usikhumbudele bona Mahlalela. Maswati sengaba kusho ukuthi ingwenyama yasimose kumsalo umsebenzi lona kwabangiko ukuthi iyafuna ekutheni eMaswati abonakala tivocavoca lapha siphile impilo le healthy bonakala ukuthi sifit singeMaswati singathi mase sidlala indandongeni kuthiwa imali abogogo sebagula banemikhuhlane naloko kepha sidle indandongeni lethu siphilile ngawo siyamema onke eMaswati ikakhulukazi emalunga edlandwa ukuthi akete ngenombolo abhalise ayinqobe imbuye marathon isibhekile nje kulomnyaka lona wa 2024 ukuthi kumane kube liswati sepapha kushiya laba bekhamba base imali eSwatini bahambe nayo emaveni ingwenyama ke isite kulomnyaka nje lona kufanele iminyaka ledlulile uma ngabe kutaba leliswati leli yawuphumelela libe number 1 ku female and male category kule mbuye marathon 42 kilometers eliswati lo liyahamba na 60000 emalangeni 60000 emalangeni imali ke lesibhekile ukuthi eMaswati phela akayincobe uphakame umujika waseSwatini kubonakala ukuthi sithi ngijima impela sinemasosha eSwatini ataluvela kwelive tindlela tekubhalisa tiningi kakhulu zasewethu lapha siyabhalisa online ku www.imbubemarathon.com
kepha ke mawubethi yakuchafatha lokho abangqondomshini awubone ukuthi kuyakufomisa awukukhoni kahle ungahamba uvele noma ngabe ngiliphi lo office lakho lo dutele edlandongeni live lonke uphase i-ID yakho ukhona ukuthi ubhalise khona noma ke ungene kule platform ya Standard Bank unayo uyakhona ukuthi ukubhalise le Imbuye Marathon usheshe uyingenele ngoba waphutha kubhalisa asichazi ukuthi ku late registration vele wabhalisa ngale kwa 23 September angeke uyithole i-t-shirt uma sophutile ukubhalisa. Siyabonga Mahlalela abusuku bube ngilobuhle. Sibuye kakhulu naseSwatini. Leyo ke bekumahlalisangweni okadlelandvo ngeni Macman Mahlalela sichazela kabandi ngeMbuye Marathon kwanele umuhle lesikhathi sanyalo sitagijima City Market nasibuya sidabuya nato ke tindzaba lebetendeka khona eCommission namuhla.